سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Кетген дерсибизде Файгъамбарыбызгъа алейхиссалату уассаламгъа Аллаху Тагъала тюшюрген сурасы Муддассир сураны «والرجز فاهجر» деген аятында тохтагъан эдик. Хар азапха джетдирген затдан, хар Аллахха бир затны тенг этдиртген затладан барысындан да къаршы бол, эм да аладан узакъ бол деген магъанасын айтады. Айтыргъа, тафсиринде кёп тюрлю сахабаланы айтханларына кёре, Ибн Аббасны айтханы, эм башында Ибн Аббасны айтханы, ол идоллагъа къуллукъ этгенден, эм да аладан, алагъа джууукъ болгъандан узакъ бол, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Башха аны сохталары айтыуларына кёре, ол азап джетдирген затладан, айтыргъа, кетген дерсде айтханыбызча, не зат да болсун, сени азапха элтген затладан узакъ бол деген магъанасын айтады деп, аны айтхан эдик кетген дерсде. Бюгюн дерсибизде «ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر» деп алай айтады. Сен затны, тамнун дегени, адамгъа бир игилик этсенг, андан башынга бир игилик сакълагъаннга тамнун деп анга айтылынады арабча. Биреуленнге бир затны этип, андан кесинге бир ашхылыкъ сакълама деп араб магъанасына къарасакъ, алай айтады. Амма Къуранда Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа айтхан магъанасы, «ولا تمنن تستكثر» дегенин бир талай магъанасы келтирелле сахабала, Аллахдан разылыгъы алагъа болсун. Аладан бири, сёз ючюн, Файгъамбарыбызгъа алейхиссалату уассаламгъа Аллаху Тагъала биреуленнге бир зат этип, андан уллу затны сакълама деп, ол магъананы айтады дейле, сёз ючюн. Бюгюнлюкде адам ичинде джюрюген бир къылыкъды бу, сёз ючюн. Адам биреуленден бир уллу зат аллыкъ болса, анга биринчи къолундан келген бир затны берип, айтыргъа, мен сеннге къачан эсе да бергенем да, сен да меннге бер деген магъанасы, аны бир къауум табиинле болады, бир къауум кёзюуде алай этерге болады деп айтханла барла, сёз ючюн. Аны да ангылатхан этелле, къалай айтыргъа керек. Сёз ючюн, бир бийден, бир тамададан бир зат излерик болса, анга барып, дейди, улху тюл, бу улху тюлдю, бу башха зат. Анга барып, дейди, баргъан сагъатында къолунда саугъа элтип берип, сора ол саугъа берген сагъатында ол да муну джумушуна къарар деген умутда барса, дейди, къолунда саугъасын алып бир онглу адамгъа. Ол болады деп Джабир да айтады, радияллаху анху, Муджахид да, Икрима да аны айталла. Болады алай этерге деп, алай айтады. Амма кёбюсю джарамайды, дейле, ол, сёз ючюн. Нек десенг, аны арасын айыргъан, улху бла саугъаны арасын айыргъан бу халда бир кесек къыйыныракъ болады. Нек десенг, биреулен саугъа этген халда улху берирге боллукъду. Улху бергенин да саугъагъа айландырып, кеси кесин башына алдаргъа боллукъду деген себепли, Умар ибн Хаттабны заманында болгъанча, Умар ибн Хаттабха биреулен келип, хар кюнюнде ийнек саугъандан сора, неда тюени саугъандан сора сютюн келтирип, Умаргъа юлюшюн берген сютден. Умар да алгъанды да, алгъанды да ичгенди аны, сёз ючюн. Башха немеде да айтылынады, башха риваятда да келеди. Умар радияллаху анху мал кесгени болса, дейди, малдан джапхагъын келтирип, неда джауорунун келтирип, Умаргъа бергенди, дейди, сёз ючюн. Сора кюнлени биринде биреулен бла тартышхан этеди. Ол Умаргъа саугъа берип тургъан адам. Тартышсала, дейди, Умаргъа келелле экиси. Ангылашынмайды аралары. Араларын ангылар ючюн Умар радияллаху анхугъа келелле да. Сора ол адам келип, Умарны къатына келгенде, алай айтады. Умар, дейди, экибизни арабызны айыр, дейди, къой бла джапхакъны арасы къалай айырыла эсе, алай, дейди, сёз ючюн. Магъанасы не зат, дейди? Ол джапхакъчыкъны берип тургъанымы унутма деген магъанасы да, сеннге, сёз ючюн, сен. Къой бла джапхакъны арасы къалай айырыла эсе, алай айыр арабызны, дейди. Значит, мен джанлы бол деген магъанасы. Намёк этеди Умаргъа. Сора Умар анга да тынгылайды да, мынга да тынгылайды. Экисине тынгыласа, ол джапхакъ берип туруучу терс болуп чыгъады. Сора терс болса, айтады, сен терс эсенг, былайды, сен да тюз эсенг да, былайды десе, ол адам ачыуланнган этеди. Ачыуланса, Умар радияллаху анху муслиманланы джыяды да барысын да айтады, дейди: «Бюгюнден сора сизден Умаргъа саугъа алгъан харамды», — дейди. Айтыргъа барысына: «Бюгюнден сора, — дейди, — сизге, Умаргъа сизден саугъа алгъан харамды», — деб алай айтады. Нек? Сиз берген саугъагъызны ызындан дагъыда кесигизге бир харам ишле этдиртирге излейсиз деген магъанасын айтады. Амма Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам заманында къарасанг, заманла тюрленнгенине кёре, джорукъла да анга кёре баргъанла. Джашла, заман тюрленнгенине кёре, джорукъ да анга кёре барады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады, сахих хадисде айтылынады: «Меннге, — дейди, — биреулен, мени, — дейди, — биреулен джабхакъгъа чакъыргъаны болса», айтыргъа, биреуленни джабхагъы барды. Мал кесгенди да, къой джабхагъы бар. «Сора мени къонакъгъа чакъырса, — дейди, — мен анга барлыкъма», — деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Айтыргъа, чакъырылгъан джерге мен баргъан этеме, деген, Аллахны саламы анга болсун, уллу кёллюлюгю болмагъан кёргюзтеди. Файгъамбарды, тамадады барысындан да, барысындан да Аллахха джууукъ адамды. Аллах Тааланы эм бек сюйген къулуду, андан ашхысы, Аллах Тааланы эм бек сюйген къулу дей, айта турады муну. Мени, дейди, къой джабхакъгъа чакъырылса да, дейди, чакъырсала да барлыкъма, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Биреулен келиб меннге джауурунну берсе да аллыкъма, дегенди. Аллахны саламы анга болсун. Бу хадисди, сёз ючюн. Нек десенг, Файгъамбар алейхиссалату уассалам заманында тюгюл аллай бузукъ сагъышла бла Файгъамбар алейхиссаламгъа киши келмеген. Амма Умарны заманында келе тебрегенле. Келе тебрегенде Умар кеси кесине бу затны, кеси кесине запрещать этеди, айтыргъа орусча. Бир магъанасы олду, затны бериб, кесинге зат излегенинг. Экинчи магъанасы, «ولا تمنن تستكثر», кесинги башынга зат излеме деген магъанасы. Бу да, сёз ючюн, Къурандан перевод алайды. Экинчи магъанасы, биреулен биреуленнге игилик этген айтыучу болма деген магъанасын айтады, дейди. Биреулен, сёз ючюн, биреуленнге игилик этди эсе, «Ма мен анга алай этгенем, мен анга былай этгенем, мен анга алай болушханем, мен анга былай этгенем, былай этгенем», — деб сёлешиб туруучу болмасын, дейди. Нек десенг, болушуучу Аллахды, дейди. Аллах сеннге болушмаса, сен болушаллыкъ тюлсю, джукъ да эталлыкъ тюлсю. Аллах сеннге бермесе ол къудретни, ол мадарны бермесе, сени мадарынг боллукъ тюл эди аны этерге. Ол себебден этген затынгы Аллахдан кёр деген магъанасы. Мен, мен, мен деб кесинги Аллахха тенг этме. Нек десенг, рысхы да Аллахдан келеди, къарыу да Аллахдан келеди, кюч да Аллахдан келеди, чомартлыкъ да, барысы да Аллахдан келеди. Ол себебден муну Аллахдан кёрюучю бол, дейди. Андан сора да бир магъанасын айталла, ол, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа файгъамбарлыкъ келиб, энди тынч иш тюлдю, джашла, файгъамбарлыкъ келген, ол тынч иш болмагъанды. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа Джибрил алейхиссалату уассалам къалай келеди деб соргъанда, къалай джууаб береди, саллаллаху алейхи ва саллам? Бир къарасанг, дейди, биреуленни сыфатында келеди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Бир къарасанг, дейди, къонгурау таууш этиб алай келеди, дейди. Бир къарасанг, дейди, ауур, Айша сыфатлайды аны. Ол башха хадисди бу. Бир кёзюуледе, дейди, Джибрил алейхиссалам келсе, дейди, ауур бир халиде келе эди, тюени юсюнде тургъанлай. Джибрил алейхиссалам Файгъамбар алейхиссаламгъа келсе, тюе джыгъылгъан эте эди, дейди, джерге. Ол халда, кёзден-кёз Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа ол халда келген. Сора Файгъамбар алейхиссаламгъа соргъанларында, къайсы халда келеди дегенде, къонгурау таууш этиб келеди, адамны сыфатында келеди, дейди, тюшюмде кёрюнеди, дейди. Сора гуулдаб келеди, дейди, бал чибинлени гуулдагъанларыча, дейди, «فإنه أشده علي», деген. Бу, дейди, эм ауур меннге деб алай айтады. Алай гюйюлдегени болса, дейди, алай гюйюлдеб келгени болса, къатында бир къауум сахабала да эшитген этгенле аны, дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам аны кёлтюралмайын, сыртындан таяныб, дейди, башын ёрге кёлтюрген, дейди. Джибрил алейхиссалату уассалам юсюне келиб, ол Къуран аятланы окъугъан сагъатда ол ауурлукъну кёлтюрюб, сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, былай кеси кесин, къолундан кесин туталмайын, былай сыртына таяныб, башын ёрге кёлтюре эди, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Биринде да айтады, сууукъ кюнде, дейди, къара терге кире эди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, Джибрил алейхиссалам келсе. Сора Аллах Таала айтады, «ولا تمنن تستكثر», дейди. Сеннге файгъамбарлыкъ келгенин, зат, ол келген халларын, ол Джибрил алейхиссалату уассалам келген халларын да ауурсунма, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Сёз ючюн, Аллах Таала бериб, бериб, бериб баргъанлыкъгъа Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа ауурсунма, дейди, ол затны. Кёлтюр, дейди, сабырлыкъ эт, чыда, дейди, ол затха, сёз ючюн. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны джашауна къарагъаныбыз болса, джашла, сёз ючюн, бу востоковедле тюрлю-тюрлю, император болгъанды, империя этгенди, адамланы насильно ислам динге айландыргъанды, миллетни джерлерин сыйыргъанды, зат, зат, зат дегени барысы да исторически келишмейди джукъ да, сёз ючюн. Ала да билелле алай болмагъанын, биз да билебиз. Нек десенг, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады: «نحن معاشر الأنبياء لا نورث», дейди. Сёз ючюн, биз файгъамбарла, дейди, барыбыз да, бизден къалгъан зат, дейди, бизни джууукъларыбызгъа къалмайды, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Айтыргъа, не къызына, не джашына, не кишисине джукъ къалынмайды файгъамбарладан къалса. Барысы да къайры къалады, миллетге чачылынады. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам дуниядан кетген сагъатында рысхысы къалмагъан кесинден. Не рысхысы къалгъан эсе, барысын да умметге чачып, алай кетген. Аны магъанасы не затды? Къайсы императорду, сёз ючюн, император да не ючюн император болады? Кесин бай этер ючюн, онглу этер ючюн болады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам къалай джашагъан эсе юйчюкде, энди юйчюк деп алай айтыргъа да джарай болмаз, юйню ичи къалай тюз, миллетни ичинде къалай джашагъан эсе, миллет къалай юйде джашагъан эсе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам да алай юйюнде джашагъанды. Эм ахыры юйю межгитге байланнганы себепли, ауушханда да джатып джукълагъан джеринде асыралгъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Алай, орусча айтсакъ, алай бир скромно джашагъанды. Аллахны саламы анга болсун. Аллах Таала «ولا تمنن تستكثر» дегенден сора башынга, дейди, не файгъамбарлыкъдан, не Аллахдан сеннге тюшген затладан башынга хайыр излеме дегенден сора, не да Аллах Таала сеннге берген затны кёлтюр, ауурсунма дегенден сора, Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол халда джашагъанды. Аллахны саламы анга болсун. «ولربك فاصبر», дейди. Аллахынга да сабырлыкъ эт, дейди. Аллахынга да, «ولربك فاصبر». Сёз ючюн, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны кёрген къыйынлыкъларын айтып барсакъ, сёз ючюн, кёп заманны аллыкъды. Эки сёзде, Файгъамбар алейхиссаламны эки сёзде, аны кесини ауузундан чыкъгъан сёзлерине тынгыласакъ, «ما عذب نبي مثلي قط» деп алай айтады. Менича, дейди, бир файгъамбар азапланмагъанды деп алай айтады. Сен кёзюнг кёргюз, менича, дейди, бир файгъамбар азапланмагъанды, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол халда, ол сыфатда Файгъамбарыбызны аллай бир азапландыргъанла, сёз ючюн. Адамгъа айтып айтмазча. Къайдам, сен телисе, сен алайса. Кими келип намаз этип алай, башына ол чириген ичегилени тёгюп, кими бери бойнундан тартып, бууп, кими бетине тюкюрюп бара тургъанлайына, сёз ючюн. Кими алып келип немелени, дунияны багушун юйюню аллына къотарып, сёз ючюн. Кими сахабаларын ёлтюрюп, кими Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ёлтюрюрге деп юйюне келип, Файгъамбар алейхиссалату уассалам тапмай къалып, намаз къыла тургъанлайына кими башына таш бла урайым деп, Абу Джахил башын эзип къояйым деп, ол халда келип, Аллах Таала анга эркинлик бермейин ол затланы этерге, сахабаларыны юсюнде, ахлусуну юсюнде, сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юй бийчеси къайсы халда? Хадиджа, айтылып тургъан тиширыу, сыйлы тиширыу, сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны айтханын этгени ючюн, анга ийнаннганы ючюн, барысын да бирден къыстап, Файгъамбар бла анга ийнаннганла бла барысы бла да бирден къыстап, Мекканы тышында тюзде, дейди, 2 джыл тургъанла бла. Абу Талиб да ол заманда ёлгенди, Хадиджа да ол заманда ёлген. Адамны кесини сыфатына, санына салгъан къыйынлыкъ бир тюрлю, моральный къыйынлыкъ экинчи тюрлю, джууукълагъа джетдирилген къыйынлыкъ да бир тюрлю ачыды, джашла. Джууукъладан да тенглеге джетген къыйынлыкъ да бир тюрлю затды. Не къыйынлыкъла бар эселе да, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа барысын да сынатхан этгенле. Аллахны саламы анга болсун. Не къыйынлыкъ бар эсе, барысын да сынатханла. Аллахны саламы анга болсун. Алай болгъанлыкъгъа Файгъамбар алейхиссалату уассалам тюйюлюп, къаны да тёгюлюп, немеде, Таифден келе-келе, асыры кёп тёгюлгенден, дейди, чурукъларында къаны, дейди, суугъа кирсенг бир шоркъулдайды, алай шоркъулдайды, дейди, аягъында къаны. Ол халда, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа мёлек келип, Аллахдан келгенме, сен дуа эт, ансы ма бу эки тауну арасында джокъ этип къояйыкъ бу миллетни дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сен джюрегини кенглигине къара, сен анга, сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны рахматына, эм да аны искренностуна да, сёз ючюн, ихласы, миллетге керти джан аурутханыны магъанасы, ол сагъатда айтады, огъай, дейди, быладан чыкъмаса да, быланы ызларындан келгенледен ким болса да Аллах деп айтхан болур эсе уа, дейди. Айтыргъа, бу мушрикледен ким болса да Аллах деп айтхан биреулен чыгъарыкъ эсе уа, дейди, сёз ючюн. Мушрикледен, кимледен? Файгъамбар алейхиссалам къанын тёкгенледен, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны джууукъларын ёлтюргенледен, тенглерин ёлтюргенледен, юй бийчеси аланы зорлугъундан ёлюп кетген эм бек джууукъ адам джанына Хадиджа радияллаху анха, аланы зарауатлыкъларындан ёлюп кетген адамгъа да, аны зарауатлыкъларындан ёлген адамланы ачыуларын да алмайын, огъай, дейди, алагъа зарауат джетдиргенлени ичлеринден ким болса да, дейди, Аллах деп айтып чыкъгъан боллукъ эсе уа деп, алай айтады. Сюннет буду, джашла, сёз ючюн, сюннет деп мынга айтылынады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам сюннетин тутхан, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны халисинде жюрюгенди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюннетин тутмагъан, башынгы уруп, жерни теше тур, намаз этип, сен этген намазынга Аллах Тааланы кереклиси жокъду. Не да болсун, Аллахны келечисини сюннетинде турур насыпны берсин барыбызгъа, жашла. Бусагъатда намаз этгенле кёпдюле, ораза тутханла кёпдюле, хажиликге баргъанла кёпдюле, зекят бергенле кёпдюле, амма Аллаху Тааладан жюреклерине сюйюм болгъан юлюшю, сюйюм юлюшю болгъан адамла бек аздыла. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа Аллах Таала Къуранда не зат дейди? Айтады: «لا تستوي الحسنة ولا السيئة». Ашхылыкъ бла игилик бир тюлле, дейди. Сёзню магъанасына къарагъыз, сиз иги сагъыш этигиз, жашла. Ашхылыкъ бла игилик, аманлыкъ бир тюлле, дейди. Ашхылыкъ бла аманлыкъ бир тюлле, дейди. «ادفع بالتي هي أحسن». Сен къайтар, дейди, сеннге келген аманлыкъны эм ариу халда къалай къайтара биле эсенг, алай, дейди. Кёрсенг, сен къайтар, дейди, сеннге келген аманлыкъны эм ариу халда къайтар, дейди. «فالذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم», дейди. Сени бла аны арасында болгъан, кимни болса да арасында болгъан вражда, дейди, орусча айтсакъ, ненависть, ачыу, кёрюп болмагъанлыкъ, дейди, сени эм жууукъ къарнашынгча, эм жууукъ тенгингча болсун, дейди. Кимге юретеди бу аны? Аллах Таала Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа юретеди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам юретгенча, бизге да юретеди Аллах Таала муну. Аятны ахырына дери тынгылайыкъ, сёз ючюн. «كأنه ولي حميم», эм жууукъ адамынгча болсун сени жауунг, дейди. «وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم», дейди. Бу затны, дейди, ким сабыр этала эсе, ол эталлыкъды. Бу затны, дейди, кимни юлюшю бар эсе, уллу юлюшю, ол эталлыкъды, дейди. Аллах Таала аны айтып къояды, сёз ючюн. Сени сабырынг бар эсе, бу затны эталлыкъса. Сени юлюшюнг бар эсе, юлюшюнг не затды? Дунияда да, ахыратда да Аллахны аллында юлюшюнг бар эсе, аны рахматында юлюшюнг бар эсе, сен эталлыкъса, дейди. А жокъ эсе, эталлыкъ тюлсе. Быллай юлюшю болгъан адамла аздыла жашауда, жашла. Кертиси да сабыр эте билген, кертиси да жауна сюйюм халда къарай билген адам азды. Сен бу затны эт, сюннетди да. Сюннет деп мисуакны санап, бучхакъларынгы кёлтюрюп, сакъалынгы не къадар узун ийген, ала барысы да бош затла, жашла. Аллах Таала Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай: «إن الله لا ينظر إلى جمالكم وإلى صوركم», дейди. Аллах къарамайды сизни ариулугъугъузгъа, сизни чырайыгъызгъа къарамайды, дейди. «إنما ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم». Аллах къарайды, дейди, сизни жюреклеригизге. Къайры къарайды Аллах Таала? Жюреклеригизге, дейди, эм да ишлеригизге, дейди. Аллах Тааланы къарагъан жери бизни жюрегибизге, эм да ишигизге. Бизни сыфатыбызгъа къарамайды Аллах Таала. Сыфатынгы ушатыргъа кюреше эсенг Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа, халинги да ушатыргъа кюреш. Халинги да, къылыгъынгы да. Аллах Таала Къуранда айтханлайына, Аишагъа, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны бийчесине соргъанларында, «كيف كان خلق النبي صلى الله عليه وسلم» дегенлеринде, къалай эди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны халиси дегенде, «كان خلقه القرآن», дейди. Аны халиси Къуран эди, дейди. Эки сёзде Къуранды. Бизге ол громко айтылынады, орусча айтсакъ. Бир аятны айтханма, биз анга сагъыш эте турабыз. Хар адам ичигизде сагъыш эте турасыз, мен ангылап турама, сёз ючюн. Муну къалай этерикди адам? Жауун къалай сюерикди адам? Къалай боллукъду бу деп, биз аны ангылаялмайбыз даже. Ангылаялмайбыз муну. Но ангыларгъа кюрешир ючюн анга сабыр этерге керекди. Сабыр этсенг, юлюшю болгъанладан боллукъса. Юлюшюнг жокъ эсе, жукъ эталлыкъ тюлсе. Къысха. Аллах Таала къысха айтады аятлада. Ол себепден, «ولربك فاصبر», сабырлыкъ эт Аллахынга, дейди да, сёз ючюн. Аллах ючюн, Аллахынг ючюн сабырлыкъ эт азаплагъа. Аллах ючюн, Аллахынг ючюн сабыр эт, дейди, къуллукълагъа, сёз ючюн. Къуллукъгъа сабыр этген уллу жумушду, жашла. Къуллукъ этер ючюн кесинги страстьларынгы сабыр этдиртип, кесинги дунияда намазынг заманы жетсе да, кесинги чапдырып, сокъдуруп айлана эсенг да, ол заманда тохтап, намазынгы этип, не да къуллукъ этеринг бар эсе, къуллугъунгу этген, ол да сабырлыкъды, уллу сабырлыкъды, сёз ючюн. Сабыр этерге керек кесинги жууукъларынга, сабыр этерге керек атанга, сабыр этерге керек анасына, сабыр этерге керек эгечине, къарнашына. Сабырлыкъ, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам не зат дейди? «الصبر نصف الإيمان», дейди да. Иманны жартысы сабырлыкъ деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Сёз ючюн. Тёзе билген, сабыр эте билген, ол иманны жартысы, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себепден Аллах Таала сабырлыгъыбызны татыуун ангылагъан къулладан Аллах этсин, жашла. Сабырлыкъ муслиман умметде тас болуп барады, сёз ючюн. Ма бир-бирин сюйген, бир-бирине сабыр этген, бир-бирин кёлтюре билген, бир-бирине ауурлугъун ала билген, аурууун ала билген зат, хар ким баш къайгъы, Сора баш къайгъы болгъан бла къалмайын, эм тюз кеси, къалгъанла барысы да терс деген зат. Бу къайры баргъан затды? Бу иблисни къылыгъына баргъан затды. Файгъамбар, Аллах Таала Къуранда иблисге айтханда: «Нек сежда этмединг мен къолум бла джаратханнга?» деп, сеннге буйрукъ бергенимде нек этмединг дегенде, не зат дейди? «خلقتني من نار وخلقته من طين». Сен мени, дейди, отдан джаратханса, мен ким эсе бирме, дейди, «وخلقته من طين». Тин, сен аны топуракъдан джаратханса. Топуракъ не затды? Теплениб тургъан затды да. Адам топуракъда джюрюйдю. Адам да, тууар да, ит да, тонгуз да, барысы да топуракъда джюрюйдю, сёз ючюн. Сора иблис кеси ол топуракъдан джаратылгъан затны кесине уллу кёллюге санагъанды, анга сежда этерге, анга Аллахы эт дей тургъанлай. Бизде да то же самое, Аллах Таала биз этигиз сабырлыкъ деген сагъатда, кимди ол мен анга сабырлыкъ этерча деген хали кирсе, один в один, орусча айтсакъ, иблисни халисине киресе. Ол себебден бизде барды бир джанында Къуран аят, Файгъамбар алейхиссалату уассалам халиси, бир джанында да барды иблисни халиси, сайлау бизни кесибиздеди. Аллах бизни барыбызны да иблисни халисинден къачыб, Аллах Таала бизге берген халиле бла, бизге буюргъан халиле бла хайырланыргъа насыбны Аллах Таала кеси берсин. Муну бла былайда бу эки аятны тафсирин бошайыкъ. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.